Shemai, enw fi di Begw. Enw fi di Freya. Enw fi di Ruby. A croeso i Sialens Blasu Bisgedi. Mwyn gael chocolate. Normal. Mae'n teistio fel... Mae'n dda. Ia. Mae'n teistio fel Nutella. Dwi'n teist Nutella. Os oedd y cnau fi. Ia. Wel, os ydych chi'n fel... Ti'n gwybod aftertaste? Ia. Aftertaste. Ia. Lots of chocolate. Oh. Mae'n teistio fel feet. Ti'n hofio? I galed. Fel os da chi'n fatha. Mae'r chocolate yn galed. Blasu fel dim byd. Blasu oedd y chocolate. No. Mae'n blasu oedd y just bisged chocolate. Chocolate. Mae'n blasu fel... Yr un cyntaf ond mwy chocolate. Ia. Un. Rhad. Pa un yw hwnna? Canol. O hwnna... A dryd. Mae hwn yn dachryd. Un. Shemai, enw fi di Arian. Enw fi di Lucy. Enw fi di Maddie. Mae'n neis. Ond wedyn beth ti'n cnoio, beth ti'n cnoio, a wedyn mae'n teimlo'n really weird. Beth ti'n cnoio. Mae'n blasu Fel chocolate. Ie. Mae'n fatha ginger biscuit bach. And then ginger biscuit. Dwi'n hoffi'r un yma. Na. Na. Dwi'n hofio. Mae'r bisged yma ddim yn blasu neis i fi. Dwi'n hoffi chocolate na'r bisged bach. Dwi ddim yn hofio. Dwi'n hoffi bisged. Oherwydd am pethau chi'n wir. Hwna'n blasu fel fatha really nice. Dwi'n hoffi'r un yma. Ddim yn siŵr efo'r un yma, ond dwi'n hoffi'r un yma. Mae hwn yn cael mwy chocolate. Mae bisged ddim yn blasu. Na. Rhad. Canol. Dryd. Croeso i Sialens Blasu Bisgedi.